Hai milioner, bertemu lagi dengan aku Chandrani. Kali ini aku ingin membagikan tips bagaimana caranya bisa pulih kembali dengan produk MCI dari kondisi flu, batuk, dan demam. Aku mau kasih tipsnya ya. Pertama, si Bioglass Vortex Jumbo. Nah, ini senjata utamaku, guys. Kamu tahu nggak? Di dalam biogas ini ada 14 mineral bumi yang dapat membantu healing, self healing. Jadi tubuh kita sebenarnya itu bisa mengobati diri kita sendiri, asalkan dibantu dengan ya zat-zat yang ada di alam ya. Tentunya dengan mindset juga. Karena aku yakin aku bisa sembuh, makanya aku terapi dengan biogas ini. Caranya gimana? Pertama, aku buat airnya dulu, air aliran. Nah, kalian bisa lihat videoku sebelumnya bagaimana cara membuat air aliran. Nah, ini ada air yang sudah dialirin. Aku taruh di dalam botol yang ada biogas mininya juga. Jadi setelah dialirkan di dalam biogas jumbo ini, nanti ditampung, kemudian dialirkan lagi sebanyak 10 kali sampai 20 kali lah ya. Kalau kondisinya kurang fit, semakin banyak semakin bagus. Jadi itu satu, buat air aliran. Lalu yang kedua, disinar. Pakai ini juga guys. Dan senter. Senternya ini khusus tuh ya. Nah, sinarnya bisa di off, bisa di on. Nah, kalau misalkan untuk case aku on kan karena energinya lebih berasa. Lalu bagaimana caranya? Nasi jumbo ini aku tandem nih sama senternya. Biasanya aku buka dulu tutupnya supaya bisa fit ya. Masuk ke rubber. Nah, ini kan ada rubber nih pelindung. Masukin. Nah, udah klop. Nah, tinggal nyalain. Nah, kemudian disenterkan di bagian yang kira-kira menjadi pusat syaraf ya. Biasanya itu di belakang kepala, kemudian di belakang tulang ekor, dan di telapak kaki. Nah, aku kemarin terapinya di belakang kepala sama di belakang tulang ekor. Ya, selama aku senterin ini 30 menit atau lebih, itu biasanya anginnya keluar. Aku sendawa terus, angin keluar, terus pokoknya cairannya keluar lah gitu ya. Kalau ada ingus atau apa itu keluar juga. Nah, itu proses pemulihannya seperti itu guys. Lalu satu cara lagi, masih dengan si Bioglass Vortex Jumbo ini. Kalau malam atau siang lah ya, saat aku bed rest, pokoknya saat aku tidur, ini aku peluk ya seperti ini guys, tapi di dalam ya, menyentuh ke kulitku. Jadi enak banget saat kita tidur pelukan sama Bioglass. Itu kayak ada sensasi yang mengalir ke dalam tubuhku, dimana itu aku merasakan di tenggorokan aku tuh nyaman sekali, seperti dipijit gitu ya. Jadi yang tadinya agak sakit gitu, ini tahu-tahu ada sensasi yang menyejukkan. Nah, itu yang kurasakan. Ya, jadi lakukan itu rutin. Kalau kalian sudah punya Bioglass, dipakai. Minimal punya yang medium, yang seukuran inilah ya, segini 10 cm. Kalau ini kan 15 cm. Minimal punya yang medium, ya. Nah, kalau medium, di senternya tadi bisa langsung masuk ke sini. Size-nya sebesar ini. Tuh, ya. Jadi tinggal dibuka aja, masukin ke dalam senternya. Oke, tapi aku paling suka si jumbo ini. Energinya luar biasa. Ya, hanya dengan Bioglass saja nih, itu demam bisa turun. Kemudian reda ya, batuk pilek ya juga reda. Kemudian kalau misalkan kalian punya kaos kaki, ini juga dipakai. Ini enak banget dipakainya saat tidur aja. Kalau aku dalamnya itu ada batu germanium. Nah, ini teman tidur aku. Jadi membantu juga tuh refleksi dari kaki ya.
Kemudian eye patch-nya ini produk yang di launching lagi. Dulu pernah di launching, kemudian ini di relaunch lagi. Ya ini juga kalau dipakai di mata tuh kayaknya mata tuh seger gitu ketika bangun ya. Nah ini temen aku juga tidur. Nah seperti itu guys. Nah guys, tadi kan aku sudah jelaskan bagaimana cara terapi dari luar tubuh. Sekarang aku mau infokan bagaimana dengan terapi dari dalam. Yang pertama adalah minum air aliran biogas tadi. Ya, aku minum dulu. Rasanya sejuk banget seperti air kendi. Nah, untuk terapi air minumlah sebanyak mungkin karena detoksifikasinya akan lebih maksimal. Lalu tambahkan suplemen seperti Nufit. Nah, Nufit ini adalah suplemen untuk imun booster. Nah, dokter itu suka dengan Nufit karena apa? Karena kandungan seleniumnya. Selenium itu memang terkenal untuk meningkatkan imunitas tubuh. Lalu kelebihannya dari Nufit adalah dia karena terbuat dari bahan alami, jadi botolnya itu dibuat khusus supaya vakum. Hati-hati kalau memindahkan isinya ke dalam botol yang lain atau kemasan lain ya. Pastikan kalian konsumsi langsung, jangan disimpan lama di wadah yang lain. Karena dia memang botolnya khusus. Ketika mau dibuka aja harus tekan, kemudian baru putar, baru kebuka. Jadi memang vakum ya. Bagus banget ini produknya. Lalu ada produk berikutnya yaitu CGF. Nah, CGF ini dia lebih fokus ke regenerasi sel. Kalau tadi meningkatkan imun, yang ini regenerasi sel. Nah, ketika aku merasa udah hampir pulih ya, tapi kok ada rasa gak nyaman di leher, gatel gitu kayaknya. Itu kan berarti ada sel yang rusak. Nah, semalam aku minum ini 2 tablet. Ini bentuknya tablet. Aku minum 2 tablet karena biasanya 1. Terus yang aku rasakan saat aku tidur itu seperti ada sesuatu yang menggelitik aku gitu dari dalam. Ya seperti dimassage. Nah, itu sensasinya enak banget. Bikin aku jadi yang tadinya sakit itu lama-lama menghilang, ya mereda. Oke, jadi ini oke banget. Bahannya dari Corella, 1 tablet itu setara dengan 20 tablet dari produk yang lain ya. Jadi 1 tablet di sini yang MCI punya itu setara dengan 20 kali produk serupa dari brand yang lain. Jadi ini oke banget. Aku sarankan untuk kalian yang sedang dalam pemulihan. Misalnya dari kecelakaan, operasi, sakit berat. Ya oke banget. Ya. Silakan dicoba. Oh iya, ada satu lagi. Ini biasanya aku campur dengan air, jadi bentuknya saset, namanya HDLSOP. Ya ada L-glutathione dan juga itu antioksidan ya, antioksidan yang mother of antioksidan ya, yang oke banget. Lalu kelebihannya dia ada salmon peptide. Nah dia bagus untuk meregenerasi sel juga dan rasanya itu segar, rasa grape. Jadi aku suka untuk minuman penyegar juga. Selain nutrisinya oke banget. Oke guys, ya itulah yang aku konsumsi supaya badanku lebih cepat pulih. Dan tentunya bonusnya kulit makin kinclong, kuku juga sehat, otak juga ternutrisi karena HDLSOP tadi ini itu ada almondnya juga, almond peptide untuk otak ya. So produknya cetar banget ya. Buat kalian yang sudah member, ingat produk bagus hanya akan bermanfaat saat digunakan, jadi maksimalkan pemakaiannya. Buat yang belum, silakan kontak aku jika kalian ingin tahu dan mencoba produk. Selamat beraktivitas, stay healthy, be happy.